Ka moa, o maia, o le a tātou tāpua i atu le atua. O le talo mo le anganga pa ia, o le a tātou ifa matalo. Le atua siri e se, o lawa whio lawa le atua e tū mo le lofa fua ma le lofa muti vale. Te le ngese lau tau sai te le vave lawa lofa. Nei tū lāra henga le Afiafi le li o mātou ati o luma ma le anganga whaatai, ma le anganga whaamaulalu. Ai wilea le li i e le ngona le mātou le ato toa ma le mātou ngau i. Le ala leo mātou whalata la tati o luma ma le anganga whaatai le li i e. Si ia whio mai. Whio mai ma papa tiso ino o mātou tangata. O mātou nuu ma le mātou kale sia me se sa moa atoa. Ino i o mātou tāpua i atu la wa whio lava manimi ngao. O wāle wha sili ino lau lava swaf. O mātou tāla le ola te le swaf i sukeriso. O mātou li i mo la mātou whaola. Āmene. O le whaitau wina o le tuspa ia. Tusi whidiwhidia me le whengenga whau. Ko i nito mua, a lona mata upu mua. O te whaitau wina mai le whaipo sfulu ma le walu. E whaangata mai le whaipo duas sfulu ma le lima. Ko i nito mua, a lona mata upu mua. O te whaitau wina mai le whaipo sfulu ma le walu. E whaangata mai le whaipo duas sfulu ma le lima. Whafonga maia, o nisi nei a whionga pa i o tātou ali i. A wāore mta upu le sā tauro, o le walea lea i e o mālaia. O le mano lea tua i ai tātou o lo o whaolaina, a wāo tu sia, o te whao mutia le poto e po poto, ma o whao lea ngā ina le ata mai o e ata mai. O i whele tangata poto, o i whele tusi upu, o i whele whidiwi ngāo le nei lalolangi, e le ua ve e le poto le nei lalolangi ma valea. Wao le atua, ina o le ilo le atua le lalolangi lo lātou poto, o whina ngalo ai le atua i a whala ina le valea ma le tala inga o ie o whātua tua. A walo whai mai utaia se whai longa, ma i leni lo sa idi lātou le poto, o i mātou, o mātou tala i atu i a kiwis o mo whaasau taulo ina, o le mea tau suai a utaia, ma le velea i a e leni. Ai pe tai, ue ua wala uina, o utaia a tōma e leni. O whai kiwis ma mano le atua, a poto le atua ia te i lātou. A wāo le valeo le atua sili no na poto tangata. O le vai foi o le atua e sili no na mālosi i tangata. Ia whamanui mai le tua le whaitau wina na whionga pa ia. Me ia tū maupea ia te ia no la nawa vi inga neim se ia o le whāwawau lava. Āmene. O le raunga la swafa ma malu o le atua, le tamā le alo, ma le anganga pa ia. Āmene. Le amaua le matua le raunga le tusi whaitawina mai le whengenga whau. Ko winito mua, lona mata upu mua. Ko whiriwhirina le whaipai luas, folu ma le lima, e whaima matua o le launga. O wāo le valeo le atua sili no na poto tangata. O le vai foi o le atua e sili no na mālosi tangata. O le manata o tū, o le mana o le sā tauro. O le mana o le sā tauro. The power of the cross. The power of the cross. Mai le tūsi o whata oto,
O le matau le atua, o le amatanga leo le poto. Ai ino tangata vale le poto ma le au ina. Ai a whai wale se poto i sau o tau. I nā o le atuia i le atua. O le poto o le tangata, le alualu, whai mangata. O le poto le atua, le tū mau yo i le whāwawau. O le tūsi sa tātou whai tauina, o le e tā lau i tau lai atu le mālosi ma le pota moni o le atua, e ala i le sā taulo. O le ngaluenga lea na whi tā tunga i le apostolo Paulo, i tau atu le kālesia, le tā ua o le sā taulo o Jesu Keriso. A wā o le sā taulo Keriso, o le o ngā te tonu lea o le tala lei. O le nganga o Paulo ma le kālesia, mo le kālesia Korinito, ia whātā ua ina le sā taulo. Ia whātā ua ma teo i whatu, le sā taulo o Jesu Keriso. Mo i loma sila fia i Paulo, winga, o manatu, o le amio, o loto mo nganga o tangata le nu. Ai talo whai a Paulo. A wā o le onga tasi le futia ma le o mele. O le o tusa e manatu ma fuafuanga o tangata le nu. A wā le wawe fo ia le whawhita auli. I ono pa u ma le loa i nisi o nganga o tangata mo le mālo le atua. Pea tatu doi fo i tua ma mafo faulo loto. I le o langa tua i o Paulo a o ingoia saulo. I matau tia. O le whamatalanga le nei winga ia saulo. Ma lona ino le au kirisiano ma le tala le ia kiriso. Sa ulu whale o ia le whale ma tau soe ese ali i ma tamai tai. E tuu i le whale pui pui. Sa avea ma tangata. Ma tua te tee. Ma sawa ina le kālesia. Sa ia mania le whasio tio se te whano. Ma tau ma whai e whau mutia so o Jesu. Ma le au whātua tua. Se iau na liwia e le ala le tamaseko. O i nā tonu. Na tai ai le malam lama le malosi o le li. Na tai ai le malam lama mai le langi. Na whafua seo na susulu mai le malam lama mai le langi. Na ia wha longo le si fonga o Jesu Keriso wha pēr mai. Sauloe, tia le mea te sawa mai a tia. Na suia lo na langa ma avea ma Paulo le apostolo sidi o le tala le ioe. O whasa taura ino wha atasi ma uma Keriso. O te leto i ola au Keriso o lo i te tonu i a te au. O le misi te leo lea e le o e le poto, ma le malam lamo o le tangata. He talai manino Keriso, o mea le mawhaia tangata, e mawhaia i le atua. Mea le o whai ma misiona o Paulo, e tā lai le Keriso toi tū, e whai maona mālosi, e tā lai le tala lei, i mea sa le tā ua i le swafa o Jesu Keriso. O le nāu manino le mato le vai, o le loto mo le anganga o Paulo, ia whātau nu uina le tā lai o le tala lei i le sā tauno o Keriso. O le tala lei, o le o ngata tonu lea o le tangata ma le kālesia, a wā e whātatau le whaolatanga, ni alofa o le atua, ma le whawhawina o le olanga. Ai pei tai ani, mo le alawa se le lei, se mau popo, se maa whana ma le matanga o whio, se maa tanga, ua fusfusia le alofa o le atua, ia tautua nā, e le moe le whili. Me le leona tātou whautauta, ni o tātou mata ala, ona o lewa whai mo mona whili, o le tia polo lea. O le whiaro aroa i pei o se leona tangi, o sa ile te tasi, e aina e ia.
Le fina ngalo le atua, ia awana I whano se tangata. O le poto le atua le o tau wale ina I le tangata maa losi, ma le tamau a inga I mea o le lalolangi nei. O le mafuanga tonu lea, na mafua ena tusi I Paulo I le kale sia kawinito, a wao le ua mata na whewaiwai ai, le kale sia I ala le tala le leia Yesu Kiriso I lona maliu, ma lona toi tu manu malo. Mea tonu lea o te nai le kale sia, o wheo iei le tō whā ma mau. Talo whai, upu masani, tutu watu le lot, Ioi, walo anga Isaia, na whetalaia Yesu, wawa mai a te haule nei nui o lato lau ngutu, au lato loto, ua tau mamau i a te au. Lo matuata o tala ma losi e apostolo Paulo, winga o le poto le atua. A wau matuata o wale ina le tala le ia Kiriso, e tangata i utaia ma le poto o tangata e leni. Ufa mai utaia, o se tala ina wale a tele le tala le le fola ina o Yesu Kiriso, o le alo le atua ma le Mesia na walo ia. A wau wha mutiele so I fua Yesu, I lunga o le sa tauru. E whape whiana tā ua o io le alo le atua ma le Mesia na walo ia. I le tali tonunga utaia, o le sa tauru, o le whai longa o le toi lalo, ma le ola whaia ina. E mana o mea utaia ne whai longa o fofongia, I ne ia mawhauna lato tali tonu ai, o Yesu Kiriso, na whio mai le atua. Pai tai, o lo whamauina le tusi o le perifeta o Isaia, ne walo anga le Mesia puponga ina, o le Mesia e loto maulalo, e leo se Mesia loto whamawulunga, o le poto o le au e leni, o le atua o puponga ina, e te nai mo lo lato malamalama, ma o se mea e valea. Lātou te le tali ina Yesu Kiriso le alo le atua I lona whātau tau ina I le sa tauro matanga o se taunu unga to I lalo ma le manuia. O leo mori mau Paulo le tu ainga poto leo wari ali mai o tau suai utaia ma e leni le sa tauro. O lona winga lātou te le tali ina le whaola tanga o le tangata e le I le sa taule o Kiriso. Wa I le manatu e leni, la tau te wha mamafa le poto wha le lalolangi. O utaia, la tau te wha mamafa le tula whono mose, le whaola ina I le tangata. He mai Paulo, o le sa taule wa lea I e o mālaia. O le mano le atua ia te atau lo whaola ina. O I e o mālaia, o tā ua e Paulo. Ioi, o lātou ia o lātou te ena le sa tauro o Kiriso. O I lātou ia o utaia, o whāma mafa tū la whono, ma e lene o whāma mafa le poto sala lau le lalolangi. O le tāla le sa tauro, o le walea lea I e whano, o le mālosi lea o le atua, ina ia whaula ina le tangata. Whauta la I le mālosi o le sa tauru, o le mano o le sa tauru, o le paua o le sa tauru, o le upu mana, e sau mai le upu e leni po le kiwik, o le dunamis, o lona winga, o le upu o le dynamite. O le dynamite, o se vaenga I e whao ngā le au kone karate, e eli lalo e papa, ma taunu le dynamite, ina ia whata ape ai ia papa, ia launga taski le lau ele ele. I te tūsa foi le upo o tuna mas, ma le upo o wā venga o po le miracle. Ai atu whaatasi le mana, ma le wā venga, o le mā losi lea o le atua I lunga o sa taulu. Le mana, ma le wā venga o le atua, e ma whai ona to I lalo o le oti. Le otie, o wheo iailo tui, e tu ngā maue,
O wheo iei lo manu malo. Lea wa mai ona whaatino ke wiso. Le tongi ola ma le whaolotanga. Ia maua i oe mau le ola i whawawau ma ia maua a tili. A ue ua whaola ina. O le mata upu le sa tauro. O le mana whaola leo le atua ia te i lātou. Haisi a. A wā fōi le sa tauro ke wiso malona maliuti ngā. Ua tongi ola ai. Po le tau leo o tau. O whaatau ese ai. Tātou ma tangata. Na pule a le ngasala. Ma le tia Apollo, e le o le poto ma le tau mawhai le maa losi wha le tangata, i tausi tūla whono. I le wha pe le au ngā le tūla whono, au ke wiso ma lona sa taudo, ua wha tau nuai le wha moi le tūla whono, ina ia taita ai tangata, i le atua ma tū mauai. A wā le mano le atua, i o tātou wola, i le ola ua whaola ina i tātou o le whisiri. O tātou talia ke wiso i o tātou o langa e whai mo tātou lii mo le tātou whaola. Sa mo ai, whanau o le atua, ni ai ngai o le atua, ua wha lo le tawiwi, ua wha lo le on sai whi auma ngā ruenga. Whaptai le tau tua. Whaptai le sila sila i le tua malana ngā ruenga. Upu māsani o le tātou atinu. E le asalawa se whaiva ma se mau mau. O sila fia le tua la o tau ngā ruenga whai pēr. I le ao maripō. E le ngāta le tau singa o aunau le tua lea whata whai taulanga. Ma lea whata whai taulanga. E wape nā fo i tofi ma tiute i te tonu o le mālo. O tofi ma tiute, o tiute tau awe tonu o le kāle sia. Ua wha mālo whaptai. Whaptai le matua tausi. Le tausinga o whanau ma a inga. Hei meise le mālo. Ia tūpa maola. I lei lawa sisi mālosi ma le mana. I ma whaino tātou wha moi ai. O nā o le mana o le sa tauru na maliwai lo tātou o li o Jesu ke wiso. O ke wiso, o le maa losi leo le atua, ma le poto o le atua. O le valeo le atua, e siri lea le poto tangata, ma vai o le atua, e siri lea le maa losi o le tangata. Ai la ngone le vai, po o le vai foi i le tino ma le anganga. I e mauti noa, ma i e mana tua, o lo whao ngā e le atua lo vai, e wha adi ai lona mā losi. E le se mā losi o tangata, po se pule ma whaina wha atoi lalo ina, ni ngā luenga o le atua, na whai ai lunga le sa tauru. O le siri eso le atua, e le ma whai le ata mai, po le mā losi o le tangata, o na tusa ma le atua. O mea manatu le lalo langi vai pe va lea mai le atua, e siri lona mā losi, poto i mea uma le tangata. Sa muai, i tātou ona sai, ma i lava pēr le wha pale. Tātou wha moi pēr le mana ma le anganga o le atua. O le sa tauro o Jesu ke wiso, o lo uafi fia i le poto, ma le alofa moni o le atua mo le tangata angasala. Nāla lei lona maliu, malona toi tū manu malo, ma le oti ma le tunga mau, ina i o tātou maua le ola e whaavau, ma i o tātou mā futa ma i e le ola, ua sau nia tala atu le oti. I ati ia pērevi inga, ono i Jesu ke wiso. Amen. Ko le inga o le atua sau nia, e le o whai pese.
tātou talo sanga, talo le whaptai, le whātou senga, tu inātou nisi o tātou mana onga o le atua, le tātou i whamatalo. Le tua pa i ai, le tua lo mātou tamai tō tasi. Wa Yesu Keriso lo mātou li i mono mātou whaola. Na o lawa whio lawa le li e mātou te wha moi moi ai. O na o lawa whio mātou te sulu atu iai. I teimi o mātou langone le vai vai ma le whātau wā. Mātou langone le ngangar whātai le li e. Nā wai luma lawa whio le li e lo mātou nu, ma lo mātou i ka le sia ma sā moa atoa, ma le lalolangi atoa wā le mātou tāpo inga. I le nei afiafi le li e. Whaftai ta mai lau tau singa. I whi au mga adwenga. Nā ua mai e whi au mga adwenga o le vai aso le lia o leo mātou toi mapu mai whi au mga adwenga. Te o mātou mā futa ma o tangata whātu tua. Iau au auna o ainga ma whānau. Te o mātou sanga wha fo i atu pēre vi inga. Ne wha manu ma ne wha ne tanga i lau wafio. Whaftai le tua i lau pule wha soa. Whaptai lo wolofa ma lo wanga le lei. Mei se le li e de pa i mai de mana lo wanganga. I whi au mga ruenga sa puna wa iai lo mātou nu. Ma sa moa a toa le li e. O mātou whaptai ta ma, a wasa e mua au ma muri au. Ma leo leo wino mātou tangata iau au anga le lei. I lo mātou lu whafo mo le mātou lu whale le tuai. Sa e tuli tuli noina pero mātou tangata. I le mana o lau lawa whio, e pui pui leo leo ma lawi hai o mātou tangata. Mātou whātai le li ie, i lau tala lei lo fola fola ina iau auna, i lea whata whaitaulanga ma lea whata whaitaulanga. Iau tangata whātou tua wāle tau singa ma le tau acha e lo mālo ma lo wakale sia. O mātou whātai le li ie, i le manuia wai whai fō mai le aso ma le aso. Lea o mātou sapi ai le tua. Le ngata lea mata mai le mālo. A mata mai maunga tele se o lawa se o pito i tito le mātou mātanga. O mātou whaptai le li ie. Te le tu la fuena i mātou. O ve lava le poto lawa fio le li o lo taita ina i pēo mātou tangata. I le whire mōma le manuia. Mātou whaptai le tua. I lau tuspa ia pe no mātou whaitawina. Whai lea ma tāpasa lo lima taita ina e pēla mātou wala le whire mūma na manuia. Lau lava nganga pa ia. O lo tauto luino mātou tangat. Teimi mātou te langone le vai vai. Ma le vai whātau waa. Iona whaamalosi au mai. Whaaloto te le ina i mātou. Ini awane o mātou pa u atu i le reanga. Au siri na mātou whaptai le tua. Ona le taulanga siri na sau nie o le whaolatanga i ala ia Yesu Keriso. Na maliu, na tanu mia, ma toi tu manu malo mai le oti le tuku mau. Wa lai no mātou mau o leo le whau e sau nie mo i mātou talatu le oti. Pe a whai mātou te sala mō, ma whātu tua le wha mauni. Ia tu mau te pēre vi inga. Le whamanu ma le whane tanga i lawa whio, neim se yo le whavau lava. Le tua mea tōnue. O se la whio mātou lawa tangata wa tūmo le anga, le se ma le anga sala. O mātou ate o luma le li ie, o waona o lawa whio lawa te se la whio mātou loto mo mātou ngang. O tele na mātou wola whama ulunga. Ola whaasau siri ma le whaatala le ma le whaapai e le li ie. Au na ola wa whio le tuai e te soswani mai le mātou vai vai ma le mātou whaatau wā. Pa ma ngalo mai mātou le li ie. Le mātou wā ma lo lawa whio. Le wā o mātou ma mātou uso a tangata. Le wā o mātou ma mātua o mātua ma whanau. E rei ngāte idea. Tele o mātou wha le tonu le li ie tof machuti o tele na mātou le wha tau nu uina o na mātou wola wha tala le ma le wha pai e le li ie.
O mātou whātou ese la wa whio tama. Ina ia vere tōtu pa i o Isu Kiriso. Na maliu wha lava au runga sa tauro. Ina ia wha māwa mangalo mai o mātou sema o mātou wangsana. Ha wātou mātou i o luma le tuai. O tangata wa whawina i ala le tōta pa i o Yesu Kiriso. Lo mātou li i mona mātou whaola. Ni le walo mai o whonga i ala le mātou i whonga ma le mātou tāpo inga le tua pa i ai. Ia whamanue mai le mātou nuu Samoa. Whamanue mai le ni e le kāpaneta. Le pale mia mahona waenga SS. E rei ngāta i lea le korisi whaiwhi au i mālua i sunga whai a onga. Wa oha o whale tua o whānau. Mātou talo le li e. Ia whamanue fo i au auna whaiwhi au. Wa le tala ina o le fina ngalo ma lau tala le i lea whatau whaitaulanga ma lea whatau whaitaulanga. E rei ngāte i lea o ainga uma nei sa mua mātunu umau. Ia ho atu eilo whire muuma lo manuia le tuai. Ia whapenana taita ina la tau le manuia i whiama ngā ruenga. Tofu ma tiuti o whaiva SS o mutawha ioi SS le li e. Ia whapenana lingi ifo le mana lo wafio. Ina ia whua i atu le mautele, ma le pa ia lau lava fio. O mātou talo le tua, mo le lalo langi le vesi, nu o mātou nu lo whengai ma taua me whiwaiwainga. Ia ho atu eilo while mū mano manuia. O mātou talo mwere o whata o tolia tonu, maota ngase ma whale. Ine ni ia lau fio lavo le fo mai ia pa i atu i eile mana wha malo lo lau fio. O pepe fōma whai lede, ma ero mawhatia mana o mira of sauce whaini le tuai, ia whapenana ia lawa ia i lātou. Ia o mātou talo le tua, le alu vo i lau talo lei, a wāfo i le sā pati a tai au, ia whapa ia iau a ona, iau whaiwhi au whātua tua, a wāle tala ina lo whina ngalo, ini a mauni nganga stele ma lo mālo, ma ia whaula ina i lātou le di ie. I o mātou talo whaatasi mei lo mana ma lo nganga, e au mga ruenga o le neifo i vai aso, i wapenana taita ina mātou le while mū ma le manuia. I o nisi o mātou talo le tua, whaatasi ma le talo lilo tangata lava ia, i awa lava ne whai o mātou loto, au lau lava whina ngalo. A le manuia ma le while mū le tua le tamaa, le lofa sili esa Yesu Kiriso lo mātou li mo le mātou whaola. Ma le maftanga le motu sia ma lau lava nganga pa ia. Ia tu mau mai le lungo mātou uma. E meisa lo whanau le lalolangi a toa. Neim se yo e le whawavau lava. Amene.